Ja. Tassa taanna unammersuarmi aamma una ila dommeri oqaloqatiginerani eqqaaneqarpoq imatut, sakkortuumik timimi unammillersinnaaneq taanna dommerit atuutsikkaat isaasalerlugu. Taamaammat sakkortugaluaqisooq soorlu taamatut frisparkiliornerujussuit siggassutigineqarneq ajorput imaluunniit frisparkitut siggassutigineqarneq ajorput naak siornatigut immaqa siggaqattaarutigineqartarsimagaluartut. Aamma arnartagut ilaanni nunanut allanut unammiartortalernikuupput. Aap. Nunani allani nunat tamalaat unamminerini ilaatigut sakkortusoqarsinnaavoq dommerit allatut naliliisartut tikinneranni pisut siulliit tupassutigineranut unikaallattoornerit ilaatigut. Aap. Unamminermi aalajangiisuusumik pisoqarfiusinnaasarpoq taamaattumik aamma pingaartorujussuuvoq pingaartumik ukua pikkorinnersaasut. Unamminerini dommerit naliliineri aamma allamiut naliliisarnerinut assiguppata taanna. Suu. Pitsaassagaluaqaaq. Soorlumi aamma Brasiliami angutit unamminerini tamanna takugipput angutitagut aamma pikkorissereersimapput taassuma tungaatigut soorlu siggartoqartinnagu unittoqarneq ajorpoq. Aamma una nunat avannarliit Baltikumimiittullu unammisarnerat Nordic Baltic Cup kalaallit angutit peqataaffigisagaat 2023 Hjørringimi isiginnaaratsigu. Aap. Tigummisaattorujussuullutik, ajattaattorujussuullutik unammisarput. Arnaalunnguaq. Kiisami isertitsivigineqarpoq. Suu, unammersuarnerit naammassiliivissullu Kaavdal uani qanormita periarfissarsiussava. Unammersuarnermi uani kiisamiivissua tassa Nuuk naligiippoq. Unammisuusut saniatigut Christina V. Lange. Periarfissarsileraluarpoq. Arnaalunnguaq aporneqarmat. Arsaq ajoquteqarpalukkami. Michael Tobiassen periarfissarsiorpoq, Laila Platou isertitseriarpoq. Vivi Fly maannakkut Naja Heilmannimut tunniullugu. Andrea Heilmann, Lone Maria Lukassen. Tunniuteriakkani uani iluatsinngilaa. Michaela Tobiassen. Minutsit tassa sisamaaginnaariikatapput. Sivitsuinermi immikkoortoq siulliup naammassinissaanut. GSS målimik saanniit isertitseriassaaq. Arnaq Egede. Periarfissarsiortualeraluarpoq. Straffeqattaarneq anguneqassappat ukua Nuup arsartui tassa isikkamik arsaannermi annerusumik aallussisuugamik isimmitseriartussat eqqarsaatigalugit oqartoqamisaarsinnaagunarpoq Nuuk tassuuna inissisimalluarnerussasoq. Christina V. Lange. Uani ajunngivissumik periarfissarsiuleraluarpoq. Aamma una unammineq sungiusaasuusunut annertoorujussuarmik piumaffiginnippoq. Aap. Arsartut aqulluarnissaat. Suu. Aammalu unamminerup iluani aalajangiinissat assigiinngitsut sungiusaasuusut arsartuminnut piumaffiginnissutissaat uani aamma pingaartorujussuupput. Ja. Laila Platou. Pikkoreqaaq. Aamma una periarfissiissutaasumik. Arnaq Borup Egedemut tunniukkaluarpaa. Minutsit pingasuinnanngulivipput sivitsuinermi muminnissaq sioqqullugu. Aana Nivi J. Thyssen. Aap. Ailip Pedersenimilli akornusersorneqarluni. GSS-ikkut arsaq anisereeraa massakkut Nuukkut ilummut isummereerpaat. Manumine Reimer periarfissarsiorpoq. Aili Pedersenimut tunniuteriagartoqarsinngilaq, amerlanerusuusisinnaapput uani arnarpoq. Tak, tak. Isertitaq kusanaq. Aana arsaq nalunngivissugu isertippaa. Aap. GSS-ip taava kinguaqqanini nangissappat sivitsuinermi mumereernermi takussavarput power play misileqqikkaluarumaarneraat. Tassa taamaappoq. Ilimanangajassinnaavoq immaqa minutsit 5 tallimat, tassami uku siulliit ingerlareerpata taanna misileqqissagaat. Arnarpoq Birger. Aviana Maratse. GSS-ermiut arsamik aallartitsissapput. Arnanik arsaatillartassorsuarnik poorskip tulluani isiginnaarujoorpugut. GSS aamma Nuuk. Piffissaliunneqartoq naammassimmat tamarmik ataaseqaqqallutik. Maannakkut Nuuk marloraqqalluni siuaqqavoq GSS. Maannamut suli ataaseqaqqasoq. Lisa Møller Lund. Isertitseriaraluarpoq. Vivi Ottosen periarfissarsioraluarpoq. Kakkaak suli arsaanni sukkasoorujussuarmik ingerlavoq. Sivitsuinermi muminnissaq sioqqullugu. Minutsi ataaseq sekundit 35 amigaataasut. Laila Platou. Tamarmik iliorniassappat. Nukaaka Petrussen Lyberth maannakkut GSS-ermiuni isersimaqataavoq. Ida Julie Andersen aamma isersimaqataalluni. Pissarsigaluarpoq. Kakkaak. Anna Popi, Anna Kaudal, periarfissarsigaluarpoq aamma. Pingaarutilerujussuarmik Nuuk siuarnerutissinnaagaluarlugu. Tamannali pinngilaq. Sinaaniit Nuuk arsamik aallartitsissaaq sekundit 33 qaangiuppata. Muminnerit aappaat. Pissaaq. Christina Wiel Lange. Lone Maria Lukassen. Naja. Naja. Taannalu aamma Kunnguaq. Nikolaj assersualaavippaa. Periarfissarujussuit marluk. Sekundit kingulliit GSS-ip pissarsiarisaraluarpai. Niaqummi tassa jakkani iluatsingajavippaa. Annaalunnguaq Møller. Siumungaatsiaq. Sekundit arfinillit qaangiuppata unikaallassapput, ingerlatiinnaavilli inissisimaffimminnik paarlaattussaapput. Aap. Sivitsuinerummat. Uninngaqqaarpiarnatilluunniit tassa paarlaatiinnavittussaassapput. Siunermi. Immikkoortoq siulleq taamaasilluni naammassivoq. Nuuk ataaseraartillugu Manumineq Reimer isertitseqqaartuuvoq piffissaliunneqartup naammassilivinnerani. Sekunderpassuujunnaartut Ali Paneeraq Pedersen isertitsivoq 1-1-imut. Taavalu tassa maanna sivitsuinermi muminnissaq sioqqullugu Arnarpoq Bygge inissilluaqalugu sakkortuumik isertitsivoq. Taamaalilluni Nuuk maannakkut 2-1-imik siuaqqalluni. Aajunnaaraannguaq tassa unammineq aallarteqqissaaq. Dommeri siggarpoq. Unammisussat isersimaqqaartitassaat sivitsuinerup immikkoortuani kingullermi sassassapput. Eqqarsartaatsikkut aamma piumaffigineq imminut ilinit sungiusaasumit isiginnaartunit. Suu. Piumaffigineqarneq ukununnga unammisuusunut annertoorujussuuvoq. Mikkala Tobiassen, Manumineq Reimer periarfissarsingajalluinnarpoq. Aatsaat taanna misililerunanngilaat aallartiinnarlutik Manumineq Reimer. Suu. Siumut arpatseriarlugu Mikkala Tobiassenimit ineriarneqarnera. Kakkaak futsalertarnerat syvariarsimavoq maluginngitsuugassaanngitsumik. Tassa taamaappoq aamma makkua sukkasuut eqaatsut malunnaataasorujussuusarput taamatut arsalerillaqqillutillu. Taavalu angajulliunerumaartaasut tuunereriartulerpata nangitsisussat 20-t ilaatigut ataatingaatsiarlugit ukiullit killiffeqarput imaannaanngitsumik. Taamaappoq. Aajuna periarfissannguutilaaruarpoq Kautaalimut. Aja Heilmann, qanormita iliorniassava? Naja, ulorianartorujussuarmik taamatut saassusseriataaraangat målinut apuussimappata taanna utersaarnerani una aamma periarfissannguussimasinnaagaluarpoq. Minutsit sisamaajunnaareerikatapput sivitsuinerup immikkoortuata kingulliup naammassinissaanut. Tassa uani eqqissillutik tunioraassinnaapput tunuatungaani kisianni. Arnarpoq Pige tuumisaasimasoq dommeri naliliivoq. Unioqqutitsinerit aatsaat aappaat immikkoortoq piffissaliunneqartup nalinginnaasup iluani minutsini 20-ni taavalu sivitsuinerup immikkoortuata kingulliup tikinnerani aatsaat Nuuk aappassaa frisparkertitsivoq GSS ataasiarluni. Tassa powerplayernertik aamma iluatsingajaappaat massakkut Lisa. Atoqqalerpaat Lisa Møllerlund. Taamatut atorneqalermat. Tassami piffissaavoq massakkut. Suu, piffissaalluarnerani taama. Immikkut ittumik misiliinissamut. Aap, uani presseripput. Aap, uani arsaq unitsinnersiulaarlugu. Minutsit pingasuinnarput. Aili Pedersen. Christina V. Lange. Unali Rina Lyngep atorneqarluinnarpaa. Kakkaak arsaq pillugu unammersuavissorput. Laila Plaatje, qanormita iliussava, Lone Maria Lukassen. Sukkavoq. Tassami ila nilliasoqartorujussuugami imminnut oqalukkaluarlutilluunniit. Suu. Imminnut tusaaniarnerat ajornakusoortorujussuussaaq. Tassa taamaappoq. Tassa illorsuarmi maani malugineqarsinnaasoq aamma allaanerujussuugami. Immaqa TV-kkut isiginnaarnerminngaanniit. Aap. Taamaammat pissanganeq annertunerujussuuvoq. Suu. Laila Plaatje periarfissarsiorpoq. Arsamik paarsillaqqippoq aamma. Minutsi ataaseq, sekundit 35. Anja Eriksen Christensen periarfissarsioraluarpoq. Målineqanngillat. Sinnerliuallakkaluarpaa. Minutsi ataaseq sekundit 20. Nuuk siuaqqalaarnini illersuinnarsinnaaguniuk. Tulleriiaasillugit pissartanngornerit sisamaat angusinnaavaa. Tamatuma akornuseriarnissaa GSS-ip suli angumerisinnaavaa. Uani GSS-ikkut uippallersimasutut tassa eqqissisimaniarsaripasittorujussuupput. Naak minutsi ataasiinnaq sinnilaarlugu amigaataagaluartoq. Aap. Soorunami aamma arsaq annaanaveersaartariaqarpaat uani. Amerlanerussuteqarlutik saassussinermi kisianni. Una atorluanngitsoorpaat. Minutsi ataaseq. Siumut Arnarpoq Pingin tunniunneqarpoq. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaat piariiaartoqannginnerani. Aap, amerlanerussuteqalaassappat uani. Hanne Pedersen. Naja Heilmann. Nuulli aamma iliminik tunisaqarani. Powerplay. Isa Møllerlund siuarpoq. Aajuna. Julie Andersen. Mali qalunerani. Iluatsinnerliulaarlugu. Sekundit 30 amigaataapput. GG-ulliulluni arsaq attorsimissavaa. Nuuk aallartissanngortinneqarpoq. Sekundit 26. Siuaqqanertik illersuinnarsinnaagunikku. Finale pissanganaqisoq sivitsorneqareersoq. Nuuk pissartanngorsinnaanissamut periarfissaqarpoq. Aap. Sinaatigut arsaq anisimavoq. Kingullermik taakku sekundit amigaataasut GSS-ikkut isertitsinikuupput. Uani taamatut pisoqalernerluni. Sekundit 15. Ajornakusoorpasippoq. Suu. Nuuk assersuilluaqaaq. Arsaq piupallaannarpaat Naja Heilmann. Christina V. Lange. Tassalumi Nuuk Nuummeersoq pissartanngorpoq. Kisianni finalemi GSS-imiit unammillersuarneqartorujussuupput. Assorsuaq. Tupinnanngitsumik nuannaarpoq takanna. Tassami pissartanngorniunnerit ingerlaneranni aatsaat taama unammillersuarneqartigipput. Aap. GSS-ermiut uani finalemi takutitartik naammagisimaarluarsinnaavaat. Aap. Arsarluarput. Periarfissat takkuttutuannguit uani unamminermi aalajangiisuupput. Tassa taamaappoq. Imminnut qujaffigeqatigeereerpata arsarluarnerpaamik. toqqaasoqassaaq. Aamma isiginnaartunut ilisimatitsissutigisinnaavarput. Ujamminik agguaaneq. Arsarluartunik nersornaasiinerit. Ilanngullugit. Taanna isiginnaarneqarsinnaammata. Takanna imminnut qujaffigeqatigiissapput. Kakkaak. Suu. Pikkunarnerusinnaanngilaq. Taava imminnut qujaffigeqatigeereermata uani unamminermi arsarluarnerpaamik toqqaasoqassaaq. Arsarluartorpassuit. Suu. Toqqaasussanik toqqaaniarneq imaannaanngitsorujussuuvoq. Tassa taamaappoq. Aamma uani assersuilluarneq. Suu. Nalitoorujussuuvoq unamminerup taama pissanganartigisinnaaneranut. Taamaappoq. Unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaavoq NÛK-minngaanniit nummer 14, Arnaq Poorup Egede. Arsarluartorujussuuvoq. Aappi. Taanna inissaminiilluarpoq taamatut toqqarneqarnera aammalumi ajugaassutaasumik. Suu. Isertitsisuulluni. Kisianni aamma ilungersorluaqigami. Taanna. Suu. Una arsarnerinnaanngitsoq kisianni sukataarusussuseqarpasissunik pissuseqarluni arsarneq iligiinnut aamma isumalerujussuuvoq, iligiit sukataarusussusaannik tamakku aamma kivitsisarput. Suu. Taava uiminnatsitsinerit Nerriinnaarannguaq aallartissapput. I-69 Ilulissaninngaanneersoq bronzennappoq. Nummer 4-nngorput TM-62 Kulussuminngaanneersut. Nummer 5-inngorput UB-68 Uummannaq. Nummer 6-inngorput B-67 Nuuk. Nummer 7-nngorput K-33 Qaqortoq. Nummer 8-nngorput N-85 Narsaminngaanneersoq. Sølvinnapput GSS. Taavalu pissartanngorlutik Nuuk. Taava tassa Nerriinnaarannguaq uiminnatsitsineq pissaaq, soorunami naligiiffiusorujussuup ingerlasimanera eqqarsaatigalugu misigissutsitigut soorunami sunniuteqqavoq arsartunut arlalinnut. Suu. Aamma ajugaasut tamanna qullilinertalerpaat. Aap. Aammali ajorsaqqaqqalaartut. Suu. Tassa utaqqiinnarpugut massakkut medaljannatsitsinerit aammalu toqqaanerit. Taakku landstrænerimik toqqarneqarsimasussaassapput. Taava tassa ukiut pilingiit toqqarneqartarput taassuma saniatigut akiutillammak, arsalerillammak, kiisalu arsallammak toqqarneqartarlutik. Toqqagassarpassuit. Tassa ukiut taamaappoq. Pilingiivini. Aammalumi ukuninnga arsalerillaqqittorparujussuit akornanni toqqaasoqarpat taassuma saniatigut toqqagaasimasinnaasarpassuussapput. Suu. Nalunartorujussuusimassaaq soorunami. Taava tassa toqqaaniarneq. Uiminnatsitsineq ingerlaannaq aallartittussaassaaq. Soorunami anersaartoqqaalaarnissaq pisara kisianni nassaa qasujaassutsikkut inissisimanerat qaffasittorujorujussuuvoq ukua finalertut. Minutsit 20 marloriarsinnarlugit, minutsit tallimat marloriarlugit sivitsuinermi. Suu, aammalu arsartut taakkua aalajangersimanerusuinnaat ila atorneqarlutik taamaammat qasujaatsorujorujussuit takuagut. Suu. Taama una unammineq finale pikkunarnikooqimmat anersaartulaareeriarpata apersuinernik naggaserumaarparput. Aamma misigissutsikkut una sakkortugami. Taakku uiminnatsitsineq peroriarpata apersuinermik naggaseriarlugit. Arnat inersimasut 2025-mi futsalimi pissartanngorniunneranni. Aakakku I-69-ermiut uimissaat agguaanneqalerput. Tassa ujammit ataatsikkupajaaq agguaanneqassapput Nuup arsaattartuisa utoqqasaartai takanna ikiuupput. Naap. Illersuilluakutsuulaariarlutik. Ilaana. Iggiakilliulaarsimassappat tupinnernavianngilaq. Ukiormanna aamma pissartanngorput NÛK Nuummiit. Pissartanngortut ujami aamma maannakkut agguaanneqarput. Takanna ujamminik atisitsiorasuuvoq Ole Martinsen aamma ukiorpassuarni Nuup arnartaani allaammi aamma nunanut allanut unammisartuni målimiittuulluni arsaattarsimaqisoq. Suu. Aamma ukiormanna timersoqatigiiffik. Aamma ukua arsaattartut kattuffiata KAK-p ujammit tunniussaasa saniatigut Kalaallit Nunaanni Timersoqatigiit Kattuffiata GF-ip pissartanngortunut ujammitut tunniuttagaa Tuukkaq tunniunneqassaaq. Aajuna Nuuk målimiittua unammersuarni tamaat taaseraarfigitiinnarnikoq. Suu. Periarfissaalluarpoq ukiup iligiivini målmandiulluarnerpaatut toqqarneqarnissaa. Tassa taamaappoq, suu. Kisianni aamma målimiittuullaqqissorpassuit. Suu. Iligiinni assigiinngitsuninngaanneersut. Uuma sapaatip akunnerata ingerlanerani takuagut. Aamma arsaleriallammaat aamma tammaviaarluartoqaqimmat akiulluarnerpaamik arsaleriallaqqinnerpaamik arsallammammillu toqqaaniarneq maannaasimassanngilaq. Immaqa takanna tarrikkallalaarlugit tamakkerlugu sungiusaasoq Ole Martinsen inaarutaasumik aalageriartorpoq, inersuarmi isersimaqataajunnaarallarnikuuvoq. Taannaavorlu arnat inersimasut nunanut allanut unammisartut sungiusaasuat. Ukiormanna aamma trænertut, bronzemittut, anføreriat sassarpulaq. Taavalu pokalinik tunniussaqassaaq. Bronzemittut, nummer tre-nngortut, anføreriat pokalimik tunineqassaaq. Heidi M. Jensen, takassa. Kaali, iliminukaappaa. anføreriat sassarpulaarnerput. GSS-ip anførerisai marluupput Aali Paneeraq Pedersen aamma Majaja Heilmann. Tassa unamminerit arlaanni anførerit aamma allaasinnaasaramik. Taamaammat Nuup anføreria Karo Dahl. Maannakkut pokalimik aallertinneqarpoq. Taava aamma toqqaanerit pissangatigineqartaqisut. Tulliupput. Ukiupilingiivi. Oqqutillerpaa iliminut. Ukioq manna aamma iligiikkaat toqqarneqarsimasut sassarpulaassavagut. Tassalu NÛK-minngaanniit Arnaalunnguaq Møller. Aap. Tupinnanngilluinnarpoq. Aap. Ukiupilingiivini målimiittuulluarnerpaatut Arnaalunnguaq Møller toqqarneqarmat. Aap. Taakani assiliteqqaarallassaaq. Landstræneriusut peqatigalugit. NÛK-minngaanniit Manu Miina Reimer. Unammersuarnerit ingerlaneranni arsarluaqattaaqisoq aammalu uani finalemi pissanganaqisumi siulliulluni isertitsisuusoq Manu Miina Reimer. Ukiupilingiivini toqqarneqarpoq. Soralussani paninilu takanna assiliseqatigivai. Aap. Iligiikkaanut aamma NÛK-minngaanniit Mikkala Tobiassen. Mikkala Tobiassen. Ukiupilingiivini toqqarneqarpoq. Aamma arsarluaqattaaqaaq. Aap. Arsartut pingaarutilerujussuaq. Aammalu malunnaateqarluartoq. Ilaana. Sisamaattut GSS-iminngaanniit Naja Heilmann. Naja Heilmann. Tupinnanngitsumik ukiupilingiivinut toqqarneqartut ilagivaat. Tallimaattut aamma I-69-iminngaanniit Heidi Jensen. Heidi N. Jensen, I-69-iminngaanniit ukiupilingiivini toqqarneqarpoq. Aamma patajaattorujussuarmigaasiit arsarpoq pissartanngorniunnerit ingerlaneranni. Tassa taamaappoq. Aamma I-69-ip arsartuini pingaarutilerujussuaq Heidi M. Jensen. Tassaappullu taakku tallimat. Taava arsaannaasiinerit kingulliit pisussanngorput. Assiliseqqaalaarallassappulli ukua ukiup iligiivi. Suu. NÛK-minngaanniit Manu Miina Reimer. Tassa taanna ullumi isertitani aamma ilaqqinnikuuaa Manu Miina Reimer. Isertitsinerpaaq. Ukioq mannalu akiuussammat GSS-iminngaanniit Aili Pedersen. Aili Paneeraq Pedersen. Akiuutillammak. Aamma tamaviaarluaqaaq iligiinnut pingaaruteqartorujussuuvoq. Ja. Finale pissanganaqisup sivitsorneqarneranut pissutaasumik isertitsisoq. Arsalerillammammik aamma toqqaasoqassaaq. Suu. Arsalerillammat toqqarneqarpoq Laila Platou. Laila Platou. Laila Platou. Assut. Taanna assortoruminaappoq. Suu. Unammersuarnerit aallartimmatali patajaasorujussuarmik arsarluaqattaartoq. Taava Arsallammak kinaassaamita? Ukiormanna Arsallammak NÛK-minngaanniit Arnaq P. Egede. Arnaq P. Egede. Arsallammattut toqqarneqarpoq. Taava tassa aallakaatitsinerput naggaserlugu apersuilaarnissatsinnut piareernialissuugut, oqaloqatigineqartussat aamma ilisimatinneqareerput. Suu. Neriinnannguaq aggissallutik. Aap, isertitsinerpaaq. Taavalu Akiutillammak, Arsalerillammak, aammalu Arsallammak. Aajuku takusinnaavagut. Assilineqartut. Taakku tamarmik illoqarfimmi Nuumminngaanneersuupput aammalu Nuup aappaluttunik kiatillas Nuumminngaanneersut. Pingasuupput taavalu qorsummik kiatilik tassa Aili. GSS-iminngaanneersuulluni. Nuup apersugassai aajuku aajuna piareerpoq, taanna aallartiinnarianngorparput Nuummut takanna. Karo Dahl, siullermik pilluarit pissartanngoqqinnissinni. Qujanaq. Finale qanoq misiginarpa? Sakkortoq. Ilimagisatsinni presserneqarneruvugut, taavalu aamma akeqqagut piareersimalluarlutik sassarami siullermik unammineranni sanilliullugu taava taanna immaqa tupaallaatigilaarparput kisianni immitsinnut eqqissisarpugut taavalu arsarnerput aqunniarsaralugu. Tassa una unamminermut piffissaliunneqartoq minutsit 20 marloriarlugit naammassiliivissoq isertitsiffigineqarlusi taanna eqqarsartaatsikkut nakkannginnissaq eqqarsaatigalugu qanoq issimava ilissinnut? Aappi soorunami aallaqqaammut nukillaajallannaraluarpoq taava kisianni tassa isumaqatigiissutiginikuuarput piffissaq tamakkiisoq sukataarluta tunniusimallutalu atussallugu taavalu upperiinnavinnikuuarput naggatissaata tungaanut assoroorutta iluatsissinnaallugu. Isiginnaartut tapersersuillutik nipiliorluaqaat, ilissiulluni isersimasuusut oqaloqatigiinniarneq qanoq issimava? Tassa immitsinnut tusaaniarneq unammillernalaarpoq. Taava kisianni qujanartumik tassa nippaarinnissarput aamma isumaqatigiissutiginikuuarput. Ilaanni tusaajunnaartaraluarluta aamma Uuli sungiusaasatut tusaaniarnera unamminalaarsigaluarpoq isiginnaartut nipituneranni aallaaveqartumik. Taava kisianni qujanartumik isumaqatigiissutigut qanoruna amerlanerpaat iluatsipput. Ajugaassutaasumik isertitsigassi qanoq ippa? Oqiliallannaq nuann tulluusimaarnarujussuarput taamatut takutikkatsigu naggatissaata tungaanut assoroorutta taamatut iluatsittoqarsinnaasoq. Massakkut naggataatigut taamatut ukiut sisamat tulleriillugit pissartanngorsinnaanissinnut suna illit tunngaviunerpaajusutut najulersinnaaviuk? Aap, tassa sungiusarluarnikuuvugut, septembarimi aallartikkatta sungiusarfissat tamakkiisumik qanoq sungiusarnissaq tamatigut takkuttarnissaq aallunnikuuarput. Pingaartillugu soorlu. Soorunami aqqutaani unamminartunik nalaataqarpugut, taava kisianni immitsinnut kaammattortuarnissaq. Ima, tassami immitsinnut kaammattoqatigiittuarnikuuvoq aamma isumaqarsuarpoq sungiusaasorissaaratta. Tunniusimasumik taavalu aalakkaasumik piareersarluarsimasumik takkuttartumik aamma sungiusaasoqarnerput pingaaruteqarluinnarpoq aamma minikkusunngilara timersoqatigiiffipput NÛK, arnanik salliutitsisuuvoq, tassami arnartaminik salliutitsisuuvoq taamaaliornikkullu qulakkeerpaat sungiusaasorissaarluta aammalu arsartutut qanoq arsartut piumassuseqartut arsartorinissaannut aamma taamatut qulakkeerinnippoq. Pilluakkuttoorlutit pillarlanngornissinni. Qujanarujussuaq. Taavalu aamma aana Aili Paneeraq Pedersen. Aili, finale pikkunartorujussuaq, naammassivoq. Ilissiulluni finale qanoq misiginarpa? Pikkunaq nuann', sakkortoqaaq. Tassa sekunderpassuujunnaartut piffissaliunneqartut minutsit 20 marloriarlugit naammassilivinnerani illit isertitsisuuvutit. Sekundit taakku qanoq ippat? Eqqaamappianngilara. Kisianni nuanneqaaq, nuannertuaannarpoq taamatut sakkortuumik naligiilluni unammilluni isertitsilluni. Ja, puiugassaavallaarallarunanngilaq. Sivitsuineq una timimut qanoq sakkortutigivamita? Sakkortoqaaq, sakkortuvoq aamma, futsalerpallaarnikuunnginnatta sungiusarfissaqarnikuunnginnatta ajoraluartumik timimik nukit allat atortorujussuullugu malunnarpoq, sakkortuvoq. Pilluaatilu sølvinnannissinni. Qujan. Taamaasilluta arnat inersimasut illup iluani arsaannermi nunatsinni pissartanngorniunnerat 2025 malinnaaffigereerlugu naammassivugut. Moskimi pilluakuttooritsi tulliani KNR TV-mi futsalertunik malinnaasitsineq ataasinngorpat pisussaavoq, angutit inersimasut pissartanngorniunnerat maani Nuummi pisussaammat. Qujanaq ulluni ukunani pereersuni malinnaaqatigigatsigu, taama sapaatip akunnera tullianinngaanniit malinnaaqataalluarisi, poorskinaallugasiuk.